Mapya nga dumog. Bahad ni Damag. Mabuting Balita, 1143, DZMR, Missions Radio. Si Cristo sa radyo, para sa mundo. Ito ang Tiagsapa Anapduan Tinamnama. mapagpala sa mensahe ng kalakasan at pag-asa mula sa katotohanan ng salita ng Diyos. Tiagsapa Anapduan Tinamnama. Dito lamang sa 1143 DZMR, your Missions Radio. Itiag na mga oras na kakabsat na alas 5:55 iti agsapa may kaduwa kakabsat ti mabilang iti bulan ti Agosto madaydayo iti apo iti panakariing tayo manen iti da iti nga aldaw kumusta kakabsat ti panagringyo at daka di iti sagubani daka di iti panpanunutin nyo at daka di iti planplanon nyo aramidin iti da iti aldaw kapintasan launay kakabsat nga iuman tayo amin di iti nga banbanag iti apo at iti kasta iti agmalem iti panangaramid tayo at da iti panagbalaygi well makipagpasit man nga programa ti agsapan at non itinamnama manipudlo ni saging gana iti Biyernes iti dating estasyon 1143 DZMR Santiago City tinarak sa kamang kabkablaw kada kayo ti aldaw iti Miyerkules Lawrence Salazar. Alawan nagyamon tayo iti daytang kanta kakabsat ya iti Dios hangam ang baybay ti Dios ket saan nga pulos nga nagkurang well iti daytang nga gundaway kahit kuman nga lokatan tayo iti umuna nga ar-ari kapitulo 19 uno aging gana iti 18 as iti saritaan na imbaga ni ari nga Ahab kini asawa na Jezebel iti amin nga inaramid ni Elias ken iti panang papatay na kadag iti amin na propeta ni Dijusen a Baal. Pinaibagana ni Jezebel kini Elias uray patayin dak dagiti Dijusen no jak aramiden ken kay ti kastoy nga oras intun bigat ti kas iti inaramid mo kadagiti propeta nagbuting ni Elias ket naglibas tapno maispal iti biag na nga intugot na
iti adipon na ket napan iti Bersiba iti sakop iti Huda iti adipon na sadiay. Nagmalmalam nga nagna ni Elias ang nagturong iti letang, nagsardeng ket nagtugaw iti sirok iti may sa akayo, tinarigagayan na iti matay ket inkararag na saan akon ang makaibtur o apo, alamon iti biyag ko, ni siya at laengen ang matayak. Nagidday iti sirok iti kayo ket nakaturog pagamaman sinagid iti may sa nga anghel, nagkunaken ko na agriing ka tamangan kan. Inwaras ni Elias ti panagkita na iti asidig iti ulo na nakita na iti may sang tinapay ket sanga karamba adanom nangan ken imminom ni Elias sa nagidnamanen. Nagsubli ti anghel ni Yahweh ket riniing namanen kinunana bumangon ka ket mangan ka tapno adda pamigsam nga agdalyasat. Bimangon ni Elias nangan ket imminom ket pinapigsa iti taraon iti panagnana iti upat apulong aldaw agingga adimanon iti Horeb anang nasa graduan abantay. Sadyay simrek ni Elias iti may sa arukib tapno umyan nagsauken kuana ni Yahweh, Elias anya itar aramidem ditoy. Insungbat ni Elias, o apo a Diyos aman nakabalin amin, kanayon asiksiklaeng iti pagserserbiak. Ngem winaswas dagiti Israelita iti katulagan da ken ka, rinibada dagiti altar mo, ken pinatay da dagiti amin a propetam, si Syakon iti nabati, ket kayat dakpay apatayen. Rumuar ka, ket agtakder ka iti sangwanan iti tapaw iti bantay, kinuna ni Yahweh ken kuana. Limabas ni Yahweh ket nangyeg iti napigsa nga angin, namagringat kadagiti turod, ket nang burburak kadagiti batbato. Ngem awan ni Yahweh iti angin, nagsardeng iti angin, ket aggengened, ngem awan ni Yahweh iti gengened. Verse 12, kalpasan iti gengened adda apoy, ngem awan ni Yahweh iti apoy, ket kalpasan iti apoy adda basit at timog. Iti nangeg ni Elias iti timog, inabungan na iti rupa na iti kagay na rimuar, ket nagtakder iti pagsarkan iti rukib adda ti timog anagkuna ken kuana Elias anya ter aramidem ditoy. Insungbat na o apo aman nakabalin amin a Dios, kanayon asiksikalaeng iti pagserserbiak. Ngem minuswas dagiti Israelita iti katulagan da ken ka, rinibada dagiti altar mo, ket pinapatay da dagiti amin na propetam. Siya Syakon iti nabati, ket kaya dakpay apapatayen. Agparehas da. Parehas da. Well, agyaman tayo. Kadagiti sasao ti apong iti binasa kabsat manipod iti libro ti Ar-ari. Mamatiak nga iti kinabayag tayon. Ayan nga panagserserbi iti apo na dumaduma. Iti nasango tayo nga dadagsen. Ayan, no daduma, sumango tayo iti panaglamiis kadagiti pamati tayo. Siya sino kada kayo kamsat iti nabayagan nga hanapay nga napadasan iti limamis iti pamati na. Nga kaslaawan iti mga ayat kada tayo. Kasla ura iti Diyos saan tayo nga marik na iti ayat na. Aya kasla mali amin nga mas pasama kiti panagbiag tayo, kasla dagiti pamati tayo, ket kasla awan iti mamaay na. Agkararag tayo, aya di tayo marik na, kasla di tayo marik na iti presensya iti apo. Aya tiga kabsat, adda ka din kada kayo, iti nakapada so yung nakarik na iti kastinga kasasaad. Wenno baka siyaklaan. Aya, wala kas may isang Kristiyano kakabsat, adda iti naisingsingayan nga kari iti Dios kada tayo. Aya, iti Hebrew chapter 13 verse 5, kapitulo 13 versikulo 5 kunana, tatikinyo na iti Dios, di kanto panawan, di kanto baybayan, madaydayaw iti apo. Aya, dahil iti promise ni Apo Diyos iti tunggal may sa tayo. Ngam no kitaan tayo nga nalaing manipod di binasa tayo kakabsat yung munang Ar-ari, kapitulo 19, aya, agingga na iti 18, ni propetang Elias, kat aday ti kasasaad nga agmay sa, maupupay. Aya, maupupay iso na, kaya't nan iti agsanod. Aya, kaya't nan tag-give up ti panang surot na iti apo. Amok nga na duma, aglabas tayo mo't iti kastoy nga karirik na kakabsat. Kat mabaling nga kasta iti riknam iti dayto nga bigat. Aya, nagado nga saludsud mo, nagado nga agkri-create nga pag-iso ta kapanunutam kabsat. Aya, amok nga saan nga agbayag dayto nga kasasaad mo, saan nga masapol nga agtaliniid ken ka. Adda iti namnama ayatig nga kabsat. Kitaan tayo man iti dayto nga bigat ti kasasaad ni Elias, ket no anya ti naramid iti Dios ken kuana. Ni Elias ket talaga nga nabanbanuganan.
Iti verse 1, naglaka tayo nga maupay into no mabanbanog tayo kakabsat. Hanggaday, gapot na babati resistansya tayo. Kat dayta ito urayan ni Satanas nga alilawon na tayo. Hanggaday no nabanbanog tayo kat nakasensitive tayo. Adala tayo ibagat asawa tayo no makangag tayo kat ag-react tayo. Aya, mapukon na dumapti pa nagbalinti nga Kristiyano. Aya, gapot na babati resistansya tayo. Ngaman niya tinaramid ni Elias. No kitahan tayo kalkalpas nga napadasan ni Elias, iti naindaklan nga panakabalin iti Dios. Tinaraunan isuna iti Dios, iti tiyempo ti gaaw, babaan iti may sang uwak. Aya, naimatangan na. No, kasatno nga nagtrabaho iti Dios, iti biyag, iti balong nga babae, babaan iti panangipain na, iti saan nga maibus nga arena, iti burnay, wenno matmatyanan nga garapon iti lana. Nagkararag iti Dios, ket insubli na iti biyag iti anak da ito nga balong nga babae. Kinarit na dagiti propeta ni Baal, ket naimatangan na nga nangitinag iti apoy ni Yahweh manipod iti langit. Aya, mabalin nga addaan iti nakapinpintas nga karirik na kung mani Elias. Kadagita nga naimatangan nga milagro nga inaramid iti apo. Ngem idi nga nangaganna iti panangi banbanta dagiti ni Jezabel kenkwana. Anya tinaramid ni Elias, naglimang iso na. Aya, saan nga dinamag iti Diyos no anya taramidin na? Saan nga nagkararag? Saan nga nagkararag iso na? Nagtartaray, kinapan, naglimlimang. Kut na dumakas tayo ang kade. Kaya tayo iti tumaray. Mapan tayo aglimang. Ni Elias kasapulan na iti ina na. Kintaraon. Napadasam ka din kakabsat. Ngayon tanong maupay ka, saan ka nga makaturturog? Saan ka nga makapangpangan? Nagpigpigsangay dadya ka panpanunot mo kadag iti problema. Nga iso ti mangriribok ken ka, iso ti hangamang paturog ken ka, ay aganggana kumapsot ka. Anya inaramid iti Dios ken Elias kakabsat, ti verse 5 ken aging gana iti 8. Aya nangipahay iti Dios iti maysa nga kayo nga paginanaan na. Tinaraunan isuna iti Dios iti manindua babaan iti panangibaon na iti anghel. Ang kadi nga God is good. Aya saan kadi nga naimbag ti Apo. Yan parang napaka-imposible na paggalaan na nga iti kanan na mabisbisinanan nga adda iti anghel ti Apo. Nagpintas ka aya makaring ka tayo kanimon. Aya impayan isuna iti Dios iti kasapulan na iti tiyempo nga kasapulan na. At iti maadal tayo dito kakabsat, ano na duma iti rason no apay nga maupay, madagsinan tayo, kat gaputa kasapulan tayo iti inana. Mabalin, nga nakakong komplikado iti panagbiag tayo. Adula una yan, aramidin tayo, kat masapol nga umadayo tayo, tapno tikas na maaddaan tayo iti inana. Well, pinanunod ko mo at ijipasit ko na ita apo, medyo nabanbanog ako, medyo physically. Kaya't ko apo agres ka, panak mamut di may isang lugar. Ngayon, nagrigat ko nga maaramid ka kabsat, gaputi responsibilities tayo, kang ronana, ti ayatik nga asawa. Aya, siyempre, tulat tayo di tiyempo. Aya, hanlaan nga si kami, hanlaan nga siya, no di katibuo nga pamilya, agres kami mo. Well, dumting tunay tapos, sinanamaak. Well, Elias ka talaga nagladingit. Iti verse 3, imbati na ti adipon na sadyay ko na. Anya ti aramidam into numapupay ka. Mapan ka kadi aglimang. Aya. Kayat mo ti agmaymaysa. Kayat mo iya dayo tabagbagim. Dumaurin na mati tayo. Uminom tayo ti arak. Aya. Pantay ka di barkada tayo. Subyanan tayo dahi dating naggapuan tayo. Tatno ti kas na makalimang tayo. Ngam anya ti kasapulam. Kadagito yung natsyempo kabsat. Kasapulam iti gayam. Naladingit, dagiti mapupay nga tattao sa totoo lang. Kasapulan da kakabsat, iti gayem nga mangipaay kadakwata, iti encouragement, iti namnama, iti ayat, iti panakaawat. Amoy kabsat, akas may nga pastor. Adu, halang di personal, iti halang di personal nga biyag kakabsat, iti adaan iti dadagsan. Aya, kaya't mimut ag-exhaust nga eh. Kaya't may nga adati may isang taong at pagpagkasan amin. Aya, burden nga nakadado. Siya kasi kabsat. Isangit ko lang iti may isang nga kabsat, may isang tatang, may isang pastor. Okay na. Alpasin. Ngayon iti nakaladlading iti kabsat, kat intuno iya dayo tayo, dagiti bagbagi tayo, kadagiti gagayim tayo. No kitain tayo jay adipin ni Elias, kimuyog ken kuana iti amin nga tiyempo. Ngem iti dayto nga kanito ni Elias nang ibati ken kuana.
Anya inaramid iti Dios. Sinabot iti Dios di kasapulan na. Verse 20 ken 21, idi nga kasapulan ni Elias iti kadwa, impay ken kuana iti Dios ni Eliseo, tapno mang tulong ken kuana. Saan ka ding nagimbag iti Dios kabsat? Impayan isuna iti Dios iti kasapulan na iti tiyempo nga kasapulan na. Kabsat, saan ka nga maupay? Mahang kang maupay iti Dios. Amuna amin nga parikot mo. Amuna iti kasasaad mo. Amuna kakabsat iti mapaspasamak ken ka. Saan na kanto nga panawan kuna na di kanta? Di na kanto nga baybayan madaydayaw iti Apo. Yung verse 9 ken 10, saan ka di nga kasta iti aramiden tayo, into no maupupay tayo, pinadakkel ni Elias si parikot na gamin. Iti verse 9 ken 10. No dumakasta ti mararamid ka na tayo, iso ka permi nga maupupay tayo. Aramidin tayo kasi iti inaramid ni Elias, pinadakkel na iti parikot. Imbaga na iti Dios nga isisuna iti nabati di Israel nga napudno iti Dios. Ket no kitahan tayo at daitan nga aglumlumeng gapo iti buteng. Amom ka di kabsat iti nagdumaan ti dakkel nga problema, iti basit nga problema. No adda ka iti tiyempo iti parikot, ibagang basit nga problema ta addaken ka. Dakkel iti problema nga adda kanyak. Problema lang ta basit kabsat. Gaputa problema, agproblema ka iti piso, kundi may sakat agproblema iti 1 million. Parehas nga problema dahil kakabsat. Ni Elias nariknana, nga isuna kat agmaymaysa, ngayon bati isuna amin nga kakadwanan, kasi lang may isa nga kanta ko na, nobody loves me, everybody hates me. Di makikita lang ni Elias kakabsat, kit iti bagina, may saday kakabsat nga sintomas iti pan nakaupay. Wina di kong kunatayo nga depression. Napadasan tayo na kakabsat. Ay nga selfie, sarilim lang dikit kitaam. Ngayon tuno ingkita tayo dagiti matatayo kadagiti banbanag nga mapaspasamak ti aglawlaw tayo kakabsat. Kadagiti tao ket maikat iti panagkita tayo iti Dios. Ket palubusan tayo nga dagiti kapadasan iti mangperdi iti biag tayo. Adya nga agrotrotate lang di ka panunutan tayo dagiti naglabas tayo, dagiti mapaspasamak hindi agdama nga papaspasamak. Palubusan tayo dagiti nga banbanag nga mangtingel iti panunot tayo, panagtignay ken panaglikna tayo. So anya ti mapasamak? No kita tayo kakabsat, awan iti mapasamak kaday ta. Kitaan tayo yung man ni Pedro, iti inikat na ni Pedro, iti panangkita na iti Dios niya, iti napasamak ng rugi, nga lumnad isuna. Kuna na di Hebrew chapter 12 verse 2, di tayo isinsina iti matatayo, kini Jesus, a Pangulo, kin mangpunpuno, iti pamati, saan nga naupay ni Jesus, gapu ti cross ngem, gapu iti rago, nga agururay ken kuana, di na pinanpanunot, iti panaka, ibabain, iti ipapatay na iti cross at daitan as itutugaw iti makanawan iti trono iti Dios. Saan pulos kakabsat nga nagyaman ni Elias itimpay iti Dios ken kuana nga kayo stamot iti taraon na. Ngayon tuno inikat mo iti panagkitam iti Dios kakabsat. Ikitam dagiti matam iti sabali, makitam tabagbagim, taparikot mo iti padam nga tao, iti aglawlaw mo, kit mabalin, nga lalo nga panagrigat pay, o win rumigat pay, iti kasasaad mo. Tatay kakabsat agtungtungtung kami garot kini Brother GM, yung technician tayo. No, panatilihin mo po yung sakit ng loob mo sa isang tao, luging-lugi ka. Malugi ka kabsat. Enjoy yung tibiyag na kasi kakatagsagsaga. Makita, puurti kararuak ato, makikita pa enjoy tibiyag. Sinong lugi? Malugi ka sayang sayang nagagi oras ka kabsat. Mabaling ka kasi adati ka siya nga karirik na ni Elias iti dito nga gundawa. Well, inya tinaramid iti Diyos, iti verse 11 ken 12. Intuno adda tayo nga sumangsangaw kadagiti adu nga parikot. Kasla kayat tayo nga iwaksi amin digitoy. Ti Diyos ipalubos na kabsat nga mapukaw amin digitoy. Saan nang aramiden? Iti kasta, ngam inkarina, nga ited na iti parabor kinpigsa, ang magbalik nga mga papagbaligyan tayo digitoy. No saan nga iwaksi amin digitoy iti Diyos, mabalinmat, nga burakan na digitoy, iti babasit, ngam, no kita tayo kabsat, saan nga pasamak? Iti kasla kini Elias ulad duma ipalubos iti Dios nga kasla nakadakdakkel para ken ka tapno ti kasta ipaimam amin ken kuana. Nakita ni Elias
di apoy nga dati apoy ko nakita ni Elias no kasatno nga nangibaba iti apoy kadagiti propeta iti Baal mabalin nga urabon lata iti Dios ang dagito nga parikot tapno agpukaw akas asok mabalin nga karamidan dayta kabsat. Saan ka din nga naging bag iti Dios kabsat? No kitahan tayo iti kasasaad tayo iti biyag tayo parigan kinyak 50s. Ayan. At the 50s, no binaybay anak ni Apo Diyos, uri pa di, agtawo na kiti may sa awana ko, nang ko nga naabutan. Ayan. Isong naging baglat ta, itinaldaw-aldang ko pa nagreing tayo kakabsat, God is good lata. Naimbaglat tayo iti Diyos, ipayan iso na iti Diyos, iti kasapulan na, iti tiyempo, iti kasapulan ni Elias, amok nga uri pa, kakabsat, uri pa iti dahito nga gundaway, uri pa kadagito nga tiyempo kakabsat, mabalin na nga sabten ta kasapulan ni Apo Diyos kakabsat. Anya ti makita tayo dito ni Elias, tarigagayan na iti napardas nga sungbat. Nakita ni Elias no kasatno nga nangaramid iti nakakaskas daw iti Dios, ekspektaran na kastamot ti aramiden na. Dayta iti maysa nga maadal tayo kakabsat. Saan nga iti aming na panahon agaramid iti nakakaskas daw iti Dios. Saan tayo kakabsat nga mabalin? Nga bagaan iti Dios no anya ti aramiden na. Ay nga robot iti Diyos nga kastimon ti arabidin kastimon naan kakabsat saan na tayo nga kanayon nga agasan into no sakit tayo saan na tayo nga kanayon nga sabten ti kasapulan tayo into no marigrigatan tayo ti na pinansyalan nga kasasaad kakabsat saan na nga kanayon nga arabidin dagiti anak tayo nga natulnog managayat perpekto nga anak into no kayat tayo nga kasta kuma iti mapasamak kadagiti anak tayo no daddo makakabsat agtimeg iti Dios kada tayo iti basit nga timeg. No agbirbiro ka iti dakkel nga mirakel kabsat milagro mabalin nga maimatangam iti entero nga lubong mabalin nga maupay ka iti birukam ket iti Dios kakabsat iti basit nga timag iti Dios nga mabalin nga agtignay nakaunggam iti Dios kahit nakangapabilgen ti pusom iti daytoy nga bigat kabsat ni Elias nakita na nga adu iti pagkapuyan na ngem para iti Dios dayta ket tiyempong agtignay isuna iti nakakaskas daaw. Nya ko nanay paltiing Revelation chapter 3 verse 20 dinggem adda ak ngagtaktakder iti ruwar ket agtuktuktukak iti ruangan. Aya. No adda nakangeg iti timog ket lukatam iti ruangan. Sumregak to iti balay na ket agkalang lang kamto amangan. Kabsat ay tek nga dumdumngeg kakabsat nga adda dito live streaming. Pigsahan nyo day taradyo tapno manghag iti karuba tayo. Nga ti apo kat agtuk-tuk-tuk iti Dios. Kit iti basit nga timag kun kunana pastor kenak. Nga into no pinalubusam nga agtig na iti Dios iti biag mo maadaan ka ti rag-o tal na panagbalaygi ken panakipagmaymaysa ken Kristo. Nga nabayag mon nga tartarigagayan nga dagiti banbanag nga kayat mo nga pasamak iti tabiyag mo tartarigagayam nga nabayag ket mabalin possible nga mapasamak gapot ta iti Dios nga pagserserbyan tayo kakabsat ket naimbag launay agyaman tayo mabalin nga adu dagiti dimalan iti sakit dimalan iti problema nga kaslabantay kadadakkel dimalan iti depression wenno daduma pay ayat nga kabsat ngem agyaman ka nasalun-at ka iti daytoy nga aldaw gapot ti Dios ket naimbag Dios nga hangamang baybay iti tunggal maysa kada tayo. Hallelujah, thank you Lord. Agyaman kami Apo Dios iti daytoy nga aldaw agyaman kami kadagiti sasaom ngem kami inadal iti daytoy nga tiempo agyaman kami Apo taada dagiti wagas mo iti panagbiag mi ngano duma saan mi apong maawatan ngem sikita ka iti amin nga kasasaad mi agyaman kami kadagiti tiempo nga agkapoy kami maikita mi dagiti duma maikita mi Apo Dios dagiti matmatami dagiti mapaspasamak una po isang dumteng kada kami iti panakabannog panakaupay panakapaay Apo una po nabaknang dagiti sasaom nga mangipaay kada kami iti pilig Apo kas kinunam di na kami to panawan saan na kami to nga baybayan ket agkamatalag kami kada ito nga karim Apo ikararag ko amin dagiti kakabsat nga dagdingdingeg iti daytoy nga tiempo Apo anyaman dagiti bakbaklayen da nga dadagsen Apo agtignay kay ti biag da iti daytoy nga kanito palubusan man nga kaslaki ni Elias nga mariknami Apo ti presensyam
saan nga iti napigsa nga angin, may isang ginginadwen iti apoy, ng babaan iti basit nga timog mo Apo, iti man iti nasingsingayan nga rago, tal na, panagbalaygi, ken panaki may saking Kristo, nga nabayag din Apo nga tartarigagayan, itid mo Apo Dios, kadagitoy nga kakabsat iti panagbalaygi o Dios. When ibabait ko mo't Apo, dagitoy napukawan ti ayatin iti biyag iti dayto nga gundaway. Apo, graman iti manatural family dita akud, kini pastora aming Florendo nga pimusay Apo iti pamilya na si kaman Apo ti mangliwliway iti dayto nga gundaway. Araku po man iti presensya Apo Dios dagitoy nga napanawan da nga ayatin da nga pampamilya Apo. Amok Apo nga umay kadakwada iti bang ara iti dayto nga gundaway. Hallelujah. Ay wanam iti agmalami si kay tumulong kan mga iwan kada kami aramidom nga nabalay iti dayto nga bigat mi Apo. Madaydayaw ka iti nagan ni Jesus. Amen. Thank you, Lord. Thank you, Jesus. Mula nang isilang ka, ikaw noon ay bata pa, inibig na kita. At nang magkaisip ka, hanggang sa sandaling ito, iniingatan ka. Sana ay malaman mo, ako'y nagmamahal sa'yo, di nagpapabaya. Ako'y iyong tanggapin at patutunayan ko ang aking pagsinta. Ayaw kong maghirap ka sa iyong dinadala, nais kong tulungan ka. Ang mga naranasan mo, pagsubok lahat ito upang gisingin ka. At sa oras na ito, kung iyong naririnig ang aking paanyaya, lumapit ka lamang sa aking harapan, hinihintay kita. Narito ako, kumakatok sa pinto ng puso mo. Naririnig mo ba ang tinig ko? Pagbuksan mo ako, ako'y papasok sa puso mo, mananahan sa'yo. Babaguhin ko ang takbo ng buhay mo. Alawin kakabsat, agyaman tayo ti dayta nga kanta, Narito Ako. Aya. May isa kadagiti kanta tayo kakabsat nga inadaw tayo mutlaan iti paltiing when Revelation chapter 3 verse 20 verse chapter 3 verse 20 nga iso di binasa tayo kakabsat. Narito Ako. Okay, kahit kumot nga kablaawan da kayo amin nga dumdumnig kadagisibsiba iti radyo da. At siyempre kahit kumati makipagladingit iti Manachol family, iti pupusay tayo itong nga amang ni brother nga Carlos Manachol kakabsat. Kita nagawi din. Pimusay iti 11:30. So tin-text na kanya iti tatay kakabsat. Iti kakabsat taga-ahod. Well, uri pa kadagiti kakabsat tayo nga adda dito'y live streaming. Nakipagkaysa ka tayo, Sister nga Leonida Min Laytan. Good morning, Pastor Mambiron. Kini Sir nga Alex Pascual dita Bacnor. Good morning, good morning. Kini Brother nga Sergio. De Los Reyes na Brother Sanay. Good morning, kanyang kabsat. Dita Balasiw iti tao. Kuna na good morning po, Pastor. And to all listeners, kuna na. Romel de Los Santos. Kuna na good morning. Good morning, Pastor. Kini Ma'am Teresita nga Malagayo. Blessed morning, Pastor Lawrence and family sa ating lahat. Praise God, He is good all the time.
Amen, Sister Madam Shirley nga Dumon, good morning, Pastor, and everyone. Thank you. Thanks and praise God for always keeping us healthy and safe. Kuna na Sister ko nga Josephine Salazar Uton, good morning. Kini Pastora nga Teresita nga Bangis, good morning, Pastor Lawrence. Kuna na kini Sister ko nga Josephine Salazar Uton, good morning. Pastor Mila Razus, kuna na blessed morning, Pastor and family. Kindagiti amin ngagdingding, God bless. Lita Patawig, blessed morning, Pastor, more powers. Kini Brother nga Rico nga Pagaduan, good morning, Pastor, praise God. Thank you, Lord. Camilo, kini Pastor nga Camilo nga Lopez, our Lord bless you, Pastor Lawrence. Thank you, Pastor. Sister Jane Gris Nelmida, good morning, ma'am. Kini Sister Leia Cabanyero, blessed morning, Pastor Lawrence and family, God bless. In Carbalanag, kuna na naimbag, agsapa, Pastor, agramon ti pamilyam, God bless. Kini Brother nga Eddie Balbe, naimbag, abigat tayo, amin. Sister nga Febelin Montimayor, good morning ni Brother Boyet, kini Sister nga Tesing nga Montimayor, good morning kada kayo di Talgulak di Quirino. O repay kini Sister nga Delia Aruk, good morning. Blessed morning po, Pastor, kuna ni Sister nga Febelin. Kini Sister nga Lily Dawagi, madamamot nga agbibuya di Tabalasiw iti taaw, Philomer de Jesus, nagasat nga bigat tayo, amin. Hallelujah, kuna ni Pastor nga Teresita nga Bangis, Sister nga Ellen Labog, madamamot agbibuya. O repay kini Sister nga Jennifer Caro in Balanag, Christian Visitasyon, Pastor Teresita Bangis, kini Ma'am nga Amy nga Bugarin, kini Sister nga Tresidita Alejo, kini Sister ko nga Shirley Salazar Blanco, kuna na good morning, Pastor. Yes, our God is good of provision, kuna ni Ma'am nga Amy nga Bugarin, Jennifer Caro, kay Ma'am Amy Bugarin, Felina Lagundimao na imbang nga bigat tayo, Judith Tumaliwan, kuna na thank you, Lord. You're so good. Kini Pastor nga Tomas, Samuel Tomas, good morning. Jinky Rakal, good morning, Pastor, to all viewers and listeners. God bless po. Mary Joy Cantano, pepigsahan na kadiyo apo iti pamati ken iti pisikal nga bagik, payungan na kuma no kasla tudo iti bukbuk iti problema rakupon na kuma kadagiti amin, ket ikanak iti liliwa apo amin. May isang kararag ni Sister nga Mary Cantano. Kinantingali nga Valentin, good morning. Dolly Gutierrez, Rosa Fadilla, Sister nga Merced Montimayor, good morning kada kaya amin. Socorro Jacob, Gemma Basug, Marisa Madriaga, Sir Pedrito Daliego, Ma'am Nancy, good morning kada kayo. Itabalasi iti tao, Gemma Basug, Maribik Aliaga, Chet kuna na kini Pastora Marcelita Magnog, yamanak Pastor iti inshare mo nga sasaw iti Apo Pudno, masapul nga agtalik tayo ken Apo Dios tayo, amen. Madaydayaw iti Apo. God bless you, Pastor and family. Kuna na Milita at Namandong, good morning. Meli Bumanglag, Pedrito Daliego, Sir Pedrito, amen. Kuna na Rex Alvaro, Sister nga Ruby Salting, good morning. Sister Peby, Sister Perlita, Madam nga Teresita Malagayo, Marisa Galase, Mitch Balinbin, Sister Roby Ophel Martiliano, amen. Thank you, Lord. Sister Leia Rizalina Madrid, ni Pastora nga Jingjing Yudong, good morning. Mary Jane Padilla, kini Pastora Mary Jane Padilla Sabas, good morning. Feli Canlas, Dolly Gutierrez, Anita Vera Marciano, good morning. King kada kayo amin nga nakasibsiba iti radyo da na imbang agsapa kakabsat iti Miyerkules. Lawrence Salazar, Mamigan tayo ti programa ti Agsapa Anapnuan Tinamnama. Lunes ingat Biyernes dito'y 11:43 DZMR. No addaman ti ketyo ngay pakararag, ag-text kayo dito'y 0917-564-8388. Ket iti sumagmamano a segundo, magigantayon iti Pro Tips ni Maloy Salumbides. Teka muna. Bago pumasok sa opisina, pakinggan muna ang Pro Tips. May mga taong mahilig mangolekta ng refrigerator magnets. Lahat ng bansa o lugar na mapupuntahan nila dapat ay may souvenir na magnet. Mayroon naman na ang collection ay mugs, caps, relo, bells, figurine ng owl, baboy, pusa at kung ano-ano pa. May kakaibang tuwa nga na makikita kapag lumalago na ang iyong koleksyon. Pero kadalasang problema ng mga nangongolekta ay kung saan nila ilalagay ang mga ito, lalo na kung napakarami na ng kanilang koleksyon.
While it is an interesting hobby to collect something, sa buhay at trabaho natin may mas mahalaga na dapat tayong kolektahin at ipunin. Magandang araw, ako si Maloy Malibiran sa Lumbides para sa Pro Tips, partner mo sa inspiradong trabaho at negosyong umaasenso. Kung magsisimula ka na mangolekta ngayon, mayroon akong 3 suggestion sa iyo kung ano ang dapat kolektahin. Una, collect pleasant memories and not painful ones. Mas mabuting ipunin at balik-balikan ang masasayang alaala kaysa mga pangyayaring puno ng pasakit at hinanakit. Hindi mo na mabubura ang iyong painful past, pero sa bawat araw na ibinibigay sa iyo ng Diyos, you can be intentional in creating happy and pleasant memories each day. Maganda rin na maging goal na tayo ay magiging bahagi ng happy memory ng ibang tao sa bawat araw. Pangalawa, collect friends, not enemies. Mag-ipon ka ng kaibigan at hindi kaaway. Ang sabi nga ng isang matagumpay na negosyante na nakakwentuhan namin, kung gusto mong umasenso, maging palakaibigan ka at hindi palaaway. Friends will recommend your business to others. Enemies won't. Ang ibang ang kaaway, sisiraan ka pa. Hindi ka naman makikipagkaibigan dahil lang may kailangan ka sa isang tao. Pero sadyang mas mabuti ang magkaroon ng maraming kaibigan kaysa kaaway. Pangatlo, collect God's promises and not problems. Dapat mong alamin at ipunin ang pangako ng Diyos para sa iyo dahil yan ang magbibigay lakas loob sa iyo na malampasan ang iyong mga pagsubok sa trabaho, negosyo at sa buhay mo. God's promises will give you strength, hope, and encouragement. Basahin, kabisaduhin at iyong panghawakan ang mga pangako ng Diyos para sa iyo. What are you collecting?